Zien hnamv nyei yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic, ih hnoi yie lengc jeiv nyei zorqv deix yie nyei ziangh hoc daaih weic wuic buangh meih mbuo gorngv waac. Ih hnoi yie nyei waac-daauh se benx waac-naaic. Yie maaih buo joux waac-naaic yie oix zorqv daaih taan caux nyei zien hnamv nyei mienh muoz. Liuz mienh muoz hnangv haaix nor duqv mingh hnamv yaac duqv mingh corngh oc. Yie nyei da'yietv joux waac-naaic se gorngv taux weih mienh seix zaangc nyei maengc leiz. Yie nyei da'nyeic joux waac-naaic se naaic taux maengc leiz nyei jauv-dauh longc mueiz. Yie nyei da'faam joux waac-naaic se oix naaic taux baamh mienh nyei maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx. Mbuo mienh seix zaangc cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, mouz laanh hnamv taux oix duqv longx. Mv baac naaiv diuh jauv naaiv se za'gengh aqc haic zeiz nyei fai? Oix duqv longx diuh jauv naaiv, maiv zeiz laanh laanh mienh haih lorz duqv buatc, yaac maiv zeiz laanh laanh mienh haih hiuv duqv naaiv diuh jauv, yaac maiv zeiz laanh laanh mienh haih lorz buatc liuz haih gan jienv mingh taux dorngx. Naaiv benx yietc zungv baamh mienh lorz nyei, yaac benx baamh mienh nyei kouv naanc. Maaih joux waac gorngv taux mbuo baamh mienh maiv dunh yunh. Maaih ganh fingx mienh yaac gorngv nyei, hnangv Ang-gitv waac mbuo gorngv, We are not perfect. Mv baac se gorngv mbuo dorh mv joux waac daaih benx mbuo nyei maengc leiz nyei bun-jaiv nor, naaiv yaac nduov zuqc mbuo ganh oc. Weic zuqc mbuo nyei yietc diuh maengc naaiv, mbuo qiemx zuqc hlo faaux, mbuo qiemx zuqc maaih jauv maaih jung bun mbuo nyei maengc leiz. Nor mv baac mbuo dauh dauh mangc taux maaih camv nyei, mbuo nyei maengc leiz naaiv, mbuo mv haih zorqv daaih longc ei mbuo oix longc nyei. Hnangv mbuo Iu-Mienh nyei gouv waac gorngv, saaix qaqv, saaix wuonh zaang se haih saaix duqv nyei, mv baac saaix maengc se maiv haih saaix mv duqv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnangv nor duqv mingh saaix orqc. Hnangv nor cingx daaih yie naaic taux gorngv maengc leiz nyei buangh dauh naaiv, mbuo haih ginv nyei fai? Mbuo haih zorc nyei fai? Mbuo haih zorng nyei fai? Yaac mbuo yaac haih mbenc nyei fai? Mbuo yaac haih siou liouh jienv benx mbuo nyei fai? Mbuo haih ziux goux jienv nyei fai? Mbuo haih dorh mingh bingx jienv nyei fai? Nor naaiv benx mbuo laanh laanh mienh naaic taux nyei waac. Gorngv yie nyei maengc naaiv, yie zuqc hnangv nor zoux, yie zuqc hnangv nor longx. Maaih ziangh hoc mbuo yaac haih naaic taux gorngv, yie nyei maengc naaiv yie oix goux jienv, yie oix zuqc goux nyei maengc, yie zuqc hnangv nor goux. Hnangv beiv taux yie maaih yietc ndui nyaanh, hnangv nor yie cingx haih goux duqv jienv, hnangv nor yie cingx haih beu duqv jienv mv deix zinh zoih, weic mv bun janx-zaqc haih daaih nimc, haih daaih luv duqv. Nor mbuo nyei maengc leiz fih hnangv nyei, mbuo hnangv nor goux oc, mienh muoz. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv taux gorngv, yie benx maengc nyei ziouv, yie oix zoux hnangv nor, yie se zoux ei yie nyei hnyouv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo butv baengc daaih, nor mbuo haiz mbuo goux mbuo maengc maiv loh, buv mbuo nyei maengc maiv loh. Nor nzunc hnoi mbuo aengx hnamv taux gorngv, m'nziex yie haih guangc yie mv diuh maengc. Nor hnangv nor naaiv mbuo waac-naaic daaih taux mbuo ganh oc. Nor mbuo haiz naaiv jangx mbuo, mbuo mv duqv benx maengc nyei ziouv. Hnangv jangx maengc naaic, mbuo mv maaih dorngx haih siou liouh. Mbuo yaac mv maaih maengc nyei faang, mbuo yaac mv maaih maengc nyei lamz, mbuo yaac mv maaih maengc nyei biauv weic siou liouh. Nor mbuo maaih camv nyei, oix goux jienv, oix siou jienv diuh maengc, mv baac oix zuqc guangc diuh maengc. Maaih mienh gamh nziex daic, guangc maengc, ziouc daix ninh mbuo ganh. Maaih mienh hnamv taux oix bun naaiv diuh maengc duqv longx, ziouc mingh nimc, ziouc mingh luv, ziouc mingh pienx, ziouc mingh caangv. weic oix duqv ganh laanh mienh nyei daaih bun diuh maengc duqv longx. Maaih deix mingh daix weic zoux bun diuh maengc zuqc baaic waaic, aengx qui njiec gauh camv. Mienh muoz, mbuo diuh maengc maaih ziex diuh jauv ziex diuh louc haih buangh zuqc oc. Nor mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Yie tov zorqv mv joux waac naaic an jienv mienh muoz nyei corng-zingh nyei jauv oc. Tov laengz zingh. Zien hnamv nyei mienh muoz doic aac, yie aengx tov gorngv borqv mingh taux yie nyei da'nyeic joux waac naaic. Yie nyei da'nyeic joux waac naaic se gorngv taux maengc leiz nyei jauv-daauh longc-mueiz. Maengc leiz jauv-daauh longc-mueiz, maaih mienh camv nyei lorz naaiv diuh jauv, gorngv yie oix dorh nyei maengc mingh taux naaiv norm dorngx. Maaih deix mienh gorngv yie gengh a'hneiv aqv, yie gengh buangv hnyouv buangv eix aqv. Yie nyei maengc leiz jauv-daauh longc-mueiz yie daaih hnangv nor liepc, yie daaih oix hnangv nor gan jienv mingh, yie gengh duqv aqv. Mv baac mienh muoz, zien duqv fai? Gengh hiuv duqv gorngv ninh dorh duqv ninh maengc leiz nyei jauv-daauh longc-mueiz gengh gan duqv zuqc aqv fai? Naaiv yaac benx yie nyei waac naaic. Weic zuqc maaih camv nyei gorngv yie nyei maengc yie oix hnangv nor dorh. Mv baac maaih camv nyei dorh gau yaac mv taux dorngx. Maaih camv nyei dorh gau yaac mv duqv longx. Maaih camv nyei yaac mingh mv dorng ninh mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo nyei maengc nyei jauv-daauh longc-mueiz, haaix laanh mienh haih hiuv? Mbuo mv haih hiuv. Hnangv jiex gorngv dauh dauh joux waac naaic gorngv mbuo nyiemc zien benx mbuo nyei maengc nyei ziouv fai? Mbuo gengh haih goux jienv fai? Mbuo gengh haih dorh duqv ninh, gan jienv ninh nyei jauv mingh fai? Mv maaih haaix laanh mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei jauv za'gengh koi zaqc yangh naaiv mingh fai, koi gu'nguaaic jiex fai, koi zungh zaqc faaux. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc leiz nyei jauv-daauh longc-mueiz. Se gorngv mbuo mv hiuv, wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih dorh mbuo nyei maengc leiz yangh gan ninh nyei jauv-daauh longc-mueiz? Janx nyei waac gorngv destiny. Mbuo mv maaih haaix laanh mienh hiuv duqv mbuo nyei maengc leiz jauv-daauh longc-mueiz. Mv baac mbuo laanh laanh mienh zungv oix gouv jienv yangh taux zuqc. Mbuo laanh laanh mienh hnamv taux gorngv m'diuh jauv-daauh longc-mueiz naaic, corc maaih norm dorngx setv mueiz, corc maaih norm dorngx haih duqv longx. Nor mbuo lorz jienv mingh, mbuo lorz jienv mingh. Mbuo norm sin zaangc nyei maengc gunv zoux gunv juotc, gunv zoux gunv nangv jienv daaih. Liuz dongh wuov mbuo oix mingh gauh lauh ndaauv wuov diuh wuov, oix daaih borqv jienv. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo buangh zuqc dongh wuov dieh diuh maengc daaih borqv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor haih yangh gan. Naaiv yaac benx yie nyei waac naaic. M'nziex mbuo gorngv, Ei, m'dauh lov naaic gorngv mv nzang nyei waac saah? La'guaih naaic taux pa'li pa'laaix. Zeiz nyei, maengc naaiv gem jienv. Se gorngv mbuo mv longx corng mangc nor, mbuo zungv mv zuqc gunv ninh. Mv baac mbuo se gorngv mbuo longx daaih corng mangc taux gorngv, yie nyei maengc naaiv yie zuqc lorz mangc gaax ninh mingh haaix bung. Ninh oix dorh jienv yie mingh taux haaix, mv fai yie oix dorh jienv ninh mingh taux haaix. Naaiv benx mbuo nyei waac naaic oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo dorh maengc fai maengc dorh mbuo. Hnangv nor cingx daaih mbuo nyei maengc leiz nyei jauv-daauh longc-mueiz, mbuo aqc duqv dorh daaih bun dunx, mbuo aqc duqv dorh daaih bun jaiv, mbuo aqc duqv dorh daaih gorngv, mbuo aqc duqv dorh daaih taan caux mienh caux muoz. Naaiv se benx mbuo yietc zuangx waac naaic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor bun jaiv, oix zuqc hnangv nor mbuox. Se gorngv mbuo buangh zuqc longx nyei ziangh hoc, mbuo maaih heng maaih wangc, mbuo maaih zornc, mbuo maaih leiz-daau ziangh hoc nor, Mbuo haiz mbuo nyei maengc nyei jauv-dauh lorqc mueiz hnangv jaax za'gengh horpc haic. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc kuei weih nyei ziangh hoc, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc mangc piex, buangh zuqc ki, buangh zuqc daanh nyei ziangh hoc, mbuo haiz mbuo nyei maengc leiz mv maaih deix jauv-dauh lorqc mueiz. Mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo huin naaiv bung, huin mingh mbiaauc fai huin mingh zaaix, yaac mv maaih haaix laanh mienh tengx mbuo bun jaiv. Naaiv yaac yietc diuc benx waac-naaic yiem nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem nyei maengc. Weic zuqc yie benx yietc laanh mienh, yie maaih maengc hnangv meih mbuo nor, yie yaac maaih waac-naaic hnangv meih mbuo nor. Mv baac yie mv zanc-zanc naaic hnangv mbuo nor, mv zanc-zanc naaic. Mv baac haaix zanc se gorngv mbuo hitv jienv kuonx, lungh muonz hmuangv doic bueix nzengc sekv-sekv nyei, mbuo ganh hnamv taux mv deix jauv nor, naaiv muonz mbuo aqc duqv bueix njormh. Zeiz nyei fai mienh muoz? Mbuo aqc duqv bueix mv njormh. Gorngv njang hnoi yie oix buangh zuqc haaix nyungc? Njang hnoi yie oix mingh haaix norm dorngx? Nyei maengc yie buov duqv loh nyei fai? Naaiv yaac benx yie nyei waac-naaic. Laengz zingh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz, dorh mingh corngh, dorh mingh hnamv mangc. Nyei da'faam joux waac-naaic se gorngv taux maengc leiz nyei ndaauh-kaux dorngx. Mbuo maaih yietc diuh maengc, mbuo qiemx zuqc maaih ndaauh-kaux dorngx. Fingx-fingx mienh zungv oix maaih ninh mbuo ganh nyei maengc leiz nyei ndaauh-kaux dorngx. Hnangv naaiv mbuo laanh laanh mienh yaac oix lorz taux ninh ganh nyei maengc leiz nyei ndaauh-kaux dorngx. Mbuo oix zuqc hnangv nor lorz cingx daaih haih buangh, cingx daaih haih buatc, cingx daaih haih duqv norm ndaauh-kaux dorngx. Hnangv naaiv se mbuo mangc buatc mouz fingx mienh liepc duqv maaih ninh mbuo ganh nyei buoqc zaangc muonh-douh, liepc duqv maaih ninh mbuo ganh nyei maengc leiz nyei ndaauh-kaux dorngx. Naaiv benx mbuo baamh mienh lorz nyei, dongh mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei, dongh mbuo baamh mienh hnamv oix duqv maaih dorngx nzie weih, hnamv oix maaih dorngx ndaauh kaux, maaih dorngx caangh laangh, aeqv, maaih dorngx naaic, aeqv, yaac maaih dorngx bun jaiv oc. Mbuo daaih mangc taux mbuo nyei maengc leiz ndaauh kaux, mv gunv gorngv nyungc-nyungc buoqc zaangc, mv gunv gorngv nyungc-nyungc baamh mienh lorz nyei, se benx yietc nyungc ndaauh kaux. Yietc zungv dongh baamh mienh lorz nyei, dongh baamh mienh oix duqv nyei, dongh baamh mienh funx gorngv wuonv nyei, dongh baamh mienh funx gorngv naaiv se benx maaih gorn-ndoqv nyei, naaiv se benx wuonv dorngx, benx orn-zunh nyei dorngx, nor lorz daaih benx ndaauh kaux nyei dorngx. Mv baac mv deix ga'naaiv naaiv, yietc zungv dongh mbuo lorz nyei, yietc zungv dongh mbuo liepc jiez daaih nyei, yietc zungv benx mbuo ganh baamh mienh nyei muonh-douh, dongh mbuo baamh mienh hnamv daaih haih nzie duqv, haih kaux duqv wuonv nyei, nyiemc zien bun mbuo kaux duqv wuonv nyei fai? Naaiv benx yietc joux waac naaic oc. Yie yaac naaic, meih yaac naaic. Yie yaac lorz, meih yaac lorz, ninh yaac lorz. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih bun jaiv taux naaic? Mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei fingx, ziex baeqv doic, mbu'ziex cin doic mienh, mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo gorngv taux mbuo fingx Iu, jiez gorn yiem haaix daaih, mbuo yaac mv maaih haaix laanh mienh zauh duqv cuotv gengh hiuv duqv taux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei ndaauh kaux dorngx yiem haaix jiez gorn daaih, mv maaih haaix laanh mienh za'gengh zimh duqv taux gorn-ndoqv. Mv baac mbuo hiuv duqv maaih norm dorngx jiez gorn. hnangv fingx-fingx mienh, hnangv miuc. Ninh mbuo maaih ziangh hoc jiez gorn. Weic haaix nyungc? Mbuo daaih mangc gaax. Naaiv benx baamh mienh lorz taux ndaauh kaux nyei dorngx. Maiv gunv gorngv buoqc zaangc haaix nyungc, mv fai mbuo maiv buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc maaih nyungc ndaauh kaux dorngx. Aengx daux nqaang deix hnangv jaax gorngv taux mbuo nyiemc zien benx maengc leiz nyei Ziouv fai? Se gorngv mbuo qiemx zuqc corc maaih dorngx benx ndaauh kaux nyei dorngx, mbuo corc qiemx zuqc maaih dorngx bun mbuo benx nzie weih nyei dorngx nor, mbuo maiv benx mbuo ganh nyei ziouv. Mbuo zuqc lorz nyungc daaih benx mbuo nyei ziouv, benx mbuo nyei maengc leiz nyei ziouv, weic beu mbuo nyei maengc, weic goux mbuo nyei maengc, weic bun mbuo nyei maengc haih duqv maaih orn-zunh. Hnangv Janx waac gorngv maaih safety fai security. Naaiv benx laanh laanh mienh nzauh taux nyei jauv, benx maaih laanh mienh lorz nyei jauv. Hnangv naaiv se daaih fingx-fingx mienh maaih ninh mbuo ganh nyei ndaauh kaux dorngx. Mv baac deix ndaauh kaux dorngx benx waac-naaic aengx daux nqaang daaih taux mbuo. Nyiemc zien ndaauh kaux nyei dorngx tengx duqv mbuo mv fai beu duqv mbuo mv fai, aeqv, mbuo beu ndaauh kaux nyei dorngx. Se gorngv mbuo siou liouh, mbuo zuqc ziux goux, mbuo zuqc beu mbuo ndaauh kaux dorngx nor, ndaauh kaux dorngx haih nzie duqv mbuo nyei fai? Hnangv jiex gorngv taux gorngv, mbuo maaih yietc ndui jiem, maaih yietc ndui nyaanh. Haaix laanh ziux goux ndui jiem ndui nyaanh? Nyaanh ziux goux mbuo mv fai mbuo ziux goux nyaanh? Fih hnangv nyei, mbuo aengx daaih gorngv taux ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo ziux goux ndaauh kaux nyei dorngx, siou liouh ndaauh kaux dorngx, ndaauh kaux dorngx siou liouh mbuo. Nor naaiv yaac benx domh waac-naaic bun taux mbuo. Yie maiv hiuv duqv gorngv naaiv se benx waac-naaic bun meih mbuo fai, aeqv, kungx benx waac-naaic bun yie hnangv. Se gorngv kungx benx waac-naaic bun yie hnangv nor, se dorngc mi'aqv. Yie dorngc mi'aqv. Se gorngv yaac benx waac-naaic bun meih mbuo nyei nor, se maiv dorngc nzengc. Mbuo lomh nzoih oix zuqc daaih corng mangc. Mbuo lomh nzoih oix zuqc daaih hnamv mangc gaax. Yie nyei ndaauh kaux dorngx naaiv, zien-zien yie za'gengh haih kaux duqv ninh wuonv nyei fai? Zien-zien dorh yie haih mingh duqv taux dorngx, dongh yie hnamv oix mingh nyei dorngx wuov, dongh yie oix duqv nyei, yiem yie nyei maengc leiz. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv, nyungc-nyungc ndaauh kaux dorngx, mbuox mbuo gorngv maaih longx aeqv, caux maaih waaic, aeqv, maaih dorngc aeqv, caux maaih zuqc. Wuov nyungc mbuo zuqc daaih hnangv nor bungx jaiv. Hnangv nor mbuo haih bungx jaiv taux mv deix jauv. Se gorngv ninh mv mbuox mbuo gorngv hnangv nor zoux aeqv, duqv longx, ninh mv mbuox mbuo gorngv hnangv nor zoux waaic. Wuov nyungc mbuo hnangv nor haih hiuv. Mv baac se gorngv ninh gorngv meih hnangv nor zoux aeqv, duqv hnangv nor zoux meih ndortv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih dingc hnyouv gorngv za'gengh hnangv nor zoux aeqv duqv aqv, za'gengh hnangv nor zoux aeqv ndortv. Naaiv yaac benx waac-naaic. Hnangv beiv taux baaix miuc nyei mienh, buoqc zaangc miuc nyei mienh, ninh gorngv, mbuo oix zuqc fiou fim, oix zuqc zoux longx taux daauh taux mueiz, meih ziouc duqv longx aqv. Janx-Lauv nyei waac, Janx-Taiv waac gorngv, สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ. Naaiv se gorngv faan mbuo Iu-Mienh waac gorngv, tin-dorngh yiem meih nyei hnyouv, deic nyuoqc yiem meih nyei mba'nziu. Wuov nyungc mbuo biaux ga'ndutv. Wuov nyungc mbuo haih biaux duqv ndutv nyei fai? Tin-dorngh yiem mbuo nyei hnyouv, deic nyuoqc yiem mbuo nyei mba'nziu. Naaiv haeqv gorngv mbuo mv fungc aqv. I nyungc mbuo ganh dorh, i nyungc mbuo ganh nyiex, i nyungc mbuo ganh buix. Haaix laanh mienh tengx duqv mbuo? Naaiv benx domh waac-naaic. Mienh muoz, yie zorqv deix waac-naaic daaih an jienv meih mbuo nyei corng-zingh, an jienv meih mbuo hnamv nyei eix. Tov meih mbuo dorh mingh corng mangc. Tov meih mbuo dorh mingh hnamv mangc. Da'nyeic nzunc, Yie oix daaih buangh meih mbuo. Yie oix caux meih mbuo gorngv taux waac-dauh yiem haaix. Haaix nyungc benx mbuo nyei waac-dauh? Da'yietv nyungc waac-dauh, da'nyeic nyungc waac-dauh, da'faam nyungc waac-dauh. Da'nyeic nzunc, yie oix caux meih mbuo gorngv taux waac-dauh. Laengz zingh meih mbuo duqv mingh corng jienv ndaangc, mbuo aengx zoix buangh hnamv nyei mienh muoz. Meih mbuo benx Iu-Mienh nyei mba'nziu gorn. Meih mbuo benx Iu-Mienh nyei bung dauh. Meih mbuo benx Iu-Mienh nyei jauv-dauh longc mueiz. Bun meih mbuo laengz zingh.